Hello takurok bukurok haino hai lamsugo norokno ani channel o. Tini ang kaisa juda video khlaikha norokni bagai. Tini ni video o chini tiprasa hinjaknai rokni tomung chamung thinang tabuk tai light hangjak jorani kogrokno si kicha sanamu chungbo. Chini tiprasa rokni bisingo kwbangma pherlaimung jung nugo oboni kok sana thangka hangke sawise kulpaya. Phiaba tini o video ni bisingtui o pherlaimung ni bagai tini thinang eba next generation ni bagai tamo jungjal rok ungno oborokno no chung kisa salayano. Puila ungkha bisi mol ketal eba new year ni kok rok sai salayano. Jung tabuk sub jora sal thango sal phayo phia chini bisi ketal bobo jung tabuk bo kaham kai saimanya kho baksaba ring baksaba buishu baksaba puila buishak eba baksaba english new year no chini bisi ketal noi chung hoham doham kai palai manugo tai kwbangma suikurung intellectual eba buddhijibi hinjanai rok bo abno tui koklam salayo social media rogo suilayo debate khlayo phiaba tabuk jara oboni mungsa solution nugiakho je jani musung tui salayo khlayo ungui tonglayo thinango tamo ungno oboni kokno kebo kaham kai wansuk laya kisa wansuk naibadi tabuk chung chini busa buti rokno tamo phurungnai bobo chini bisi ketal chung tabuk busa rokno kubui tamo phurung klangmania hankai borokni bisingo bo confuse ungnai phelai phainai debate ungnai tai podre potno phelai bo phai mano tai oboni hoite no walai mung naslenai mung robo phai mano tai oboni hoite no kaisa na kaisa bulai toklai rokbo ungui mano tai obo haikei no chini bisingo thansa ungui manya ungnai tai chung kaham kai saimano thansa kwrui ingkhai tamo birman klai haini bagui o video ni bisingtui angjo to lokurokno khabai khobai koina muchungo je chini thinang eba next generation ni bagui bo wansuk na bagui chung thansa henui sudu kok bai simia chini culture kok thai bebak jagao no thansa ungno nang tamone hinmale kubui tamo tabuk chung chini next generation ta chini busa buti rokno chung kaham ke phurungui manya hangai ulo borok tor khe lokhe borok school porifru college porifru eba university poritongfru rogo isano kaisa bor kok thai salaimani miliang nai tai podre podno ungui mano hainogoi obo chini responsibility je tabuk chini busa buti rokno next generation rokno phurungui klangnani saimanri klangnani je tamo kubui eba tamo saya haini bagoi ang jotonon koyo chung obor hairok kok rokno chini tabuk ni next generation ni bagui chung borokno phurungna klai bujirina klayo tamni himale haino hai borokni jora obo haina problem nukjak nai baksaba tringno bisi ketal hnai baksaba buishono bisi baksaba puila buishakno bisi ketal hnai eba english ni eba ingreji bai new year mano baksa bisi ketal ni tonglai nai haini bagui borokni bisingo ba prubo obo hakino thansa mani nukjak lak ei sini bosong obo hakino kaisa chung kokmi laya ferlai nai obo hai ungi thanai paisa pano chini kuno obo hai solution thangui sobigla haini bagui suikurung professor hindi intellectual hindi buddhijibi hindi norokno ang request khayo norok salsa oborno tui koklam salayei kaisa jagao ekta jaga decision khainani umthong chini bisi ketal bobo otherwise obo continue ungui tongkhangai chung bebak jagano juda phelai nuknai tai chini tiprasa rokni bisingo teibo kwbangma obo hai phelai tongo haini bagui ang norokno request khlayo comments khlai sari next video bo phelai mungno tui video snamnai hambai।